Balik lagi di Cerita Sriwijaya bareng kulo Sasa Erika. Dan kali ini Mang Cek Bicek di rumah kito masih ngebahas cak mano caronyo bikin peralatan untuk manahan. Nah, balik lagi jugo samo Bicek Rafa Umi. Ini samo Mang Cek Bambang, ye. Nah, di sini kulo nak nanyo nih, Bicek. Bahan-bahannyo nih dapat dari mano bae? Oke, kalau busur, bahan fiber, ini yang namanya fiber, ini dapatnya dari Cina, impor dari Cina. Tapi ya belinya online sih, jadi karena di Palembang belum ada yang jual. Oh. Jadi belinya online. Terus kalau kayunyo, ini kayu biaso sebenarnyo, dibentuk handle, samo ini siah namonyo. Siah. Namonyo siah atau bagian ujung busur, iya, untuk dipasang di ujungnyo. Ini dapatnyo di Palembang ni lah, biso di, apo, pesan samo tukang, apo, kayu. Ini beda, Bicek, ya, dengan fiber-fiber biaso. Kalau fiber biaso pacak patah kali. Ini khusus ya? Memang khusus. Oh. Untuk bikin busur dari sana juga kan, dari Cina juga dibikin busur. Tapi busurnya dak sampai ke Indonesia. Cuman bahannya bae. Oh, bahannya bae. Ini juga kelebihan dari busur, apa, fiber impor ini, dia di-bending, ditekuk sampai ekstrim itu dak masalah. Oh, dak akan patah ya? Karena seratnya lurus. Ketahanan. Terus ada apa lagi nih, Bicek? Itu busur ya. Jadi tadi untuk ininyo apa? Untuk apa ya istilahnya itu? Jadi kayak ini kan. Oh, untuk pegangannya. Nah, dan talinyo ini bahannya dari senar PE. Senar PE. Senar PE itu tali pancing sih sebenarnyo, heeh, tapi bisa dibikin untuk tali busurnyo. Oh. Dibikin lapisan-lapisan kayak ini kan biar kuat. Heeh. Dapatnyo di Palembang ado kan? Dapatnya di Palembang, di Palembang banyak. Oh, tuh. Terus udah sih itu bae kalau untuk busur. Nah, yang ini untuk quivernyo atau sarung anak panahnyo itu bahannyo dari EPA foam. EPA foam. Oh, EPA foam ini busa atau biaso wong ngomongnyo apa, busa ati. Heeh. Terus samo kulit. Kulitnya kulit sintetis. Heeh. Ini gampang lah ya, nyari-nyarinyo ya. Di tali-talinyo jugo gampang. Tali-talinyo juga gampang. Nah, Mang Cek Bicek di rumah pasti penasaran cak mano nian caro pembuatan alat-alat manah ini. Kalau cak itu kita jingok cara pembuatannyo. Ayo Mang Cek, kita jingok. Pertamo pakai apo dulu itu? Pasang yang mano dulu? Siapin fibernya dulu. Jadi bahannya tuh pertama fiber, kayu handle, samo siah. Dua pasang. Dua pasang. Pasang. Oh, iya. Dua buah. Tuh. Ini tinggal ditempel. Pakai lem biasa. Lem biasa bisa. Tempel sedikit dulu. Lemnya lem apa? Lem apa? Sudah dililit apa? Sudah lengket kan, dililit pakai ban karet ban dalam. Ini jadinya kayak ini. Tinggal Oh, tinggal dililit itu. Pakai ini ya, apa, Kak, benang nilon ya? Benang bangunan. Oh, iya, iya, iya. Gampang dicari. Heeh. Jadi biar lebih rapi ya. Nah, Mang Cek Bicek, kulo punyo berita untuk Mang Cek di rumah. Ini dio liputannyo. Di gerai sederhana yang ado di Jalan Mayor Ruslan, Palembang, ide kreatif muncul dari duo beradek, Eka samo Puji. Duo beradek ini bangun gerai pempek makanan khas wong kito. Tapi yang buat beda ialah pempek buatan Eka samo Puji ini diubah jadi karakter tokoh kartun. Mencak pempek ikan Nemo yang lagi di tengah terumbu karang laut dikelilingi ikan-ikan kecik. Samo ado jugo pempek bunga-bungaan serto dedaunan. Sehinggo pacak digunoke untuk memperingati hari penting mencak hari ulang tahun. Untuk buat pempek ini dewek, resep yang disedioke idak jauh beda dengan caro pembuatan pempek cak biasonyo, mencak ikan yang digiling, putih telok, sagu, jamur samo garam. Kompetisi mungkin mengeluarkan menu-menu terbaru ya. Salah satunya menu andalan kita itu crispy nori, pempek crispy nori, pempek sea salt, ada pedas. Jadi kita mengeluarkan varian-varian terbaru dari pempek, nggak melulu pempek bentuknya itu-itu aja. Jadi ada rasa khas Jepangnya juga, ada pempek yang khas pedas. Tim Liputan Sriwijaya TV. Mang Cek Bicek di rumah, balik lagi bareng kulo Sasa Erika. Kali ini kito nak lanjut cara pembuatan alat manah. Nah, sekarang kulo sudah megang anak panah. Cak mano cara buatnyo? Kito jingok dulu. Cak mano, Mang Cek samo Bicek, cara buatnyo? Bulu entok yang sudah dibelah, dibelah kita sortir lagi sebenarnya. Ditempel. Dipotong sesuai. Sesuai. Dah di itu baru dicat apa ini biar mengkilat? Divernis. Divernis biar mengkilat. Samo idak tajam ye. Nah, Mang Cek Bicek di rumah, kito sudah jingok cak mano caro buat alat-alat manah ini. Dan caro buatnyo jugo idak do susah-susah nian, Bicek samo Mang Cek Bicek, dan hargonyo jugo ekonomis ya. Nah, kalau cak itu Mang Cek Bicek, agek kito balik lagi di Cerita Sriwijaya, tapi kulo nak kasih berita dulu untuk Mang Cek Bicek di rumah. Tapi sebelum itu, kulo nak bepantun dukin. Underpass di Simpang Patal, ke Pasar Sekanak nak nampal gigi. Mang Cek Bicek di rumah jangan bingsal, Cerita Sriwijaya balik lagi.